umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Ota Studios. Koratika au bono kwenda muri senya igo bono yani igo inuba berega bono akiri cyane kiranga ini njemwe taye nayo bono ubwata akiri akagweta ayira to ndama kamwana aka arumana yani tienda rako bori oyako tenyo muka utari konyoro igatu metinga muka yati sanyomba bokiro yati sanyomba bokiro ro ngata tar konyoro bono baba nyaro kaboka bono nkibonanyo sanyomba bo rwete bono ate kono kumuraga taras mumuraga ana mokani byotika aye usinkwa mo mesete kana rura kumuraga yani yonya ndinte teramu naboni ge kanisa nkanyegete ango inu moyo kanisa sanyomba bo pe konyori go mwana nayo takero nganda baide nayo swago chiga nayo swago chiga Tiakuna kora ko mwana onde swago chiga nayo ngende nkoenda morale onye mwana ngakare koro ku Bruno Peter bono ono kona kotora ka mwana ngakare koro ku Bruno Peter tari Bruno yondi Oi, caralho, você tem motivo? Não quero motivo. Uau, claro, só que era isso, cara. Não, não, não. Já é água samba. Vamos lá, aqui, coração, caralho, você trocou essa lá no coração. Não, não vai olhar, não, agora só hoje não tá com caralho, tô com a, né? Tira. Turgo wono bigete yanke momo go saransire ke buse saransa tina kirongo chi turgo tiniki kirongo chinda tashi kubara ibintu byekiro kubanda kirityana ndochenga intongo nyakwanda biri bwe hega simbi ubwe so hega ndochenga nsango nyagonse seniare gotitige bitina biro mukiona bizirenga base bantu yembe no marembe Mro yo mina ya ndi wacho korora. Bitina is part of life. To na go biro ko gane life and death. Bitina na wo. Na venga da wo tire je tiro na go tiro mo tiro bono ta gente. Tiamo in life.
Ara ibintu bitubura tumna mafuta igama bukurende echumbi. Manterende nebi kurmata abren. Wachakira noche ko yo gazimbi karba ko kuergo. Bueno, ya Nyasaye gato se nebi. No sinyuko gote ko kwara tere bintu bi familia. Mboro no koro kina na Nyasaye na to sipeli. Ne yo koro kina na ki abanda bumuchion na obata twarete nyanda muamu. Onya ndire ntuto bwate nyanda bumusto bwa chingoro chimbe no bwate chingoro chimbe. Nyasaye tare konya bonse sinne beshere byane. Oroche bana ga baide byasha. Na tari bona ndati ko gore dukanga. Ko gore ndi dukanga atinate. Nganga kiwa. Tete ko gore ko bande kenene bwetanyeke. Ekenene ase bitumba birochi. Chiyo byonsi bono byonsi pitika chinyanye chine bitungo mbegeta mafuta bona ntaite bituma chinyende chidengu. Ya omen kiwa to rambari asutari ko ikero chikanga kuskiore duka osangi ya usambira ali abanya kweli customer chako nali. Bana retinda kana lakini mboro te yabantu naki aye musani nasugete ku chianju tari yarengo sukamono Aso kwa kana rent. ense ya tari okay ndera tinsi ni ndira kintari ngeri biyoka ya menta taigoro. Bona ntatenke gariga tarende noche mwa kanere mnaru are terende toche tonya ko Wadi ya tichino munyori. Kento yo ya uteya usali ko. Tu gukira. nakima tocha kwa na ubega ba Ango bate bindu biya ya. Pero jura bono ko ngambi biya kwa sinyori na ndo tara ngombe chumbi na nyama konya. kuratiga bono nchoku kwana kwane nakibono ko no metenga mnankonyi no metere kimnankonyi ta familia so kwana onya tari munu yone sawa na moru tinda kana ara na moru lakini no metenga munu yone na rokonyi ta familia. Yo de li gente que mo no muro mi no mona na ndo te ker o chore kerengere no na ku ri ngori ro se ngu kwana ko. Kwana No ale ku kwa ka te ba ga me ta ri ka te ba ngaki umuntu mungani akorore danger wepa. Umuntu muri bi we sokyo ro kujine yokubo umi. No musigari umi no muntu ragendo ro sana achikurwana gusese ya achikurwana etigari acharwana mambia bona yo rata kurwana bwera ritukiri ibintu byote ngoto konyete ora okagetura akumi kono mo chinchi chikasi china ko kora chichinsa ne chi reading binde mbio sai ringo chokurusie besa bona sawa chakiro gusisini Wamukana chikora kwana nere. Koranga na bwate stress gite. Bueno, como te veas, es que atro ni sangre. Akibono tatoroche nakiako akasoka isiko nandi komete ibisi. Sino mete muka kwa tama ituse nara. Ale abaise ko skor kuruga ali amanyore uteto mo swati banda toranero. Digo, mo ko rari mungo morandi. Ngaite no ali tokoro. Nkagerete tinamoro. Sina kama nari nyum, nari kama sina ayo. Ale kumanya gaki oyo ndi yango ikira. Usino mu maite. Akole tire saraka. Kama gaki oyo. Tigara atulia. Oliara irani kwanza chitembere chensi. Namaya gocha usoka bo. Alafu ngento ngire nje gensumbuete. Nje ndo chine kemaene ya neke maene ibintu byo kebira ko nyawo tokorraga iga neke ma ekino ikaboko ya umuntu ayego ne makoso batwarete amakoso batwarete nyombora sangi magosa tariande umuntu akamo sacha ke chikuna bako kwana kene gero ayi konya kumwegera inwegera nasimo kwegera na gochi baro tega tabanga Bruno Dalio goyon nkurwararia baba ubute pae gasi para kaiga chi story mbwate osoro umwana chi story mbwate kwana kono ndegara rusiti kwende fo diria ya bwe kaini tika na oyo sikorinde yengo kaine sasa ni eri batenge kwende bana bwe kaino mwana oyo ayoko rumano na bwe kaine kona malianza alio yonda na bwe kaine noche mata ari parari mbwate story pi kurume mpaka isiko tena ngota ya ayomete shida yao soro yani
Ya saya Yani- ratu David apa kumwa kunge twinjire gedere tofauti. Yani to kokirika antu. Meta Bona family bune ya yonde kiyo kumeriti. Bona okay imechandiri bako jaba to kwara na boko kwanire. Lakini bono nkyo ko wero cha kukwana mangana abo. Urande inkoko kasengenjo ikineke boko nyasaye amwakire. Orende sana umuika boko buna chimo moto ko so. Moika to yanda. Ndege sana. Ande sana kara kwaro dire nyoma ya bande me abateri ko kora buya. Masabira amanya sengi tuna aka rogora atake ko nyomu. Nabona ayo go etio mu. Tindagete. Kirio ko sabira ba mino na kokokera. Itakufuata. Hakuna siku. Ande ko kufuata bakenda. Naende in fact manyanga mwana nero yungo chikonyora. Aembu ya nyasaye tanse sen na nyangi yikinye tagete. Yakijirenda sana ndio yo kwana itakufuata. Yani osorori sira sekonda yeri bono. Go sengo ko wani to so. Kuno ko wono sekonda yeri. Gwera gereri. Koranga babo mwabo yongie na mwakero. Barabu bakunyakuye bachiromete karo chinse chekiri cyo kore atare ndagera okonyora kero monta akire ninche nande ngoshughulika una lero no batakire okoretera machonyere mariogo nero ngoli mbareteti mete bono nchindo chenga bachakire montire gasi yonse Bara tirene gasi yo. tari narasira omete bono ekobetere none karonde no mugondo bisengo kora kende ndengerati chinse chiabere mugakolia na atakire aragira nyuchintete Ekora sirino, chisi mo bekera te kora sirino kora na kituko mbirikro tiga con aventure ni te. Namonda be. ono no benchara na kyo kunywa mario oroche barachaka kuombiga nkyo oroche bamini Ai kwanza sisi nilia za mangana yeke banda kara kore ke banda bone. Ndo kwana na nyomo kera utara mu ndana kora no ko nde. Ugetenga nko bakware ngo muya to igwane ake to support to tuelewa to support familia lakini bando china ndi wenza nabo kakari mna yo ndio yo mini. Hata wewe kwa Yo ndio tara kwana ya gonda kubolia ya ga ya munye. Obale profit kwa nyorto ku wali karosi bakabono ko jaga kule bindo nyomba na batawa ko kandora si dukene na. Nande mate kinana ko tiga kara tiga ko kuna nda ko boli. Nana ko korona mu mura. Bintu bya. So kar ko dia bakaka ba. Bintu bya neje. Sponsor. Asa lakini kibona ko bere nyana mama no bwata. Ko boli aso bujanga ki. Wono mate bitima tikende yonsi goro yao. Kira Ikwana ko ta umuntu aje kutukwani. Ya montor nandi tati bone yako cha gocha lakini ngochare. Imobegete mune yani imogachite buje imondo getomuyega. Lakini to abona kiru. Yani itukondi iga nyasaye igoro iga itukondi nyasaye andara mabe itukondi Ono kina karo cha. ono nyemba taiti korosi ndagera baroche nga bono barosire na bongorosi lakini bono tali buyo maite lakini para bacha banya goiti siasa chitaiya kero banyorite nga kwaraye Rai so kunyara ndage ni sio ndete na bongo ngoigubia. Njeti atiende alafu bono ngaki bono ngotimo kole buyo no mutali agote. Chende yake na ngo chende Watimoka none kero utigo twale birengalie binge none chinsa buna mugasoiga abagoso akwara watimoka chende te koire na mugondo macha ultimate konya bekera nyomba usabera ya vera bu Mario ga ichi kunyura musiko kerpuna go te chinde te ya ngairi sakalirira alikere tu achi te na yo ga chibo ko chiomba de ga yo chi o de abere nyomba ta tara te Mario ga tigangende ngole kinale ngakora ngoko yekera ngigwete kuri rero Kero sikira nya ko konya nabora nyale gentungero igwete kuri no itoke gari ibiriga no kuri necha tesubeni necha kara tegara hando kuikwaro sirikaranza isiwe na boko enda kwati mukana ne kero kugoro nyumba tonya ko ero sine birengere liskubi kwana na kwambuka na kusonera kego yenda ngora na mugondo makore tari toke marabo aya tegara na bono
Otter Studios. Achite duka kugura mabere. Anagura mabere unanere iri ntara iri guchenche Probox gutena. Bakombwata gabu na bambwate gabu. Kumbe Probox imanto mbara basibire sita. Bakambwata bakambekerania. Iga bakanjuri Probox bakanyanjo. Omusao yomo gotigerwa chingo mu butubogokera rero n'abantu batamanyiri ime yo mu cyobosongo. Akomya karenda kanyara kana na nyara ngana bomwana oyu na bakenyire n'umwana we kenyoro tomumanyete ana bakoranga aite twakire miore menge sana kurumutu Umubiri bw'omusayo gotoka para kore ne chingo machogo kenyo ne mioro ensemo yage kona. Igere few proposals chiae ekore bwango ebeka abana bali in senior secondary schools, because in senior secondary schools no tobwate enough infrastructure, no tobwate amagacha isaine birasimbiro. Abalimu abanene kugania abaorokiwa ba grade 8 na grade 9 gosoa senior secondary chinga kia serikali yaboriwe pango ya umurubiri uyo. Otter Studios. Matukamangu kodi nikiri smart. Smart ile. Smart yori. Ya mono gaki. Ayori yatochi. Anje school tate wikabu ngore 1 2 3 ga. Igombia? Enje guchirogora ntete kwanda? Ndore ngoye ibintu natiga nyomba? Igwande ibintu igoraga tori chibasya ruto no chimna cyakongera. Nabo igago iko irigeri konya kobera nyomba bosaigo. Teri koreta ke. Tiana ikago chirogora. Nyatichi ke mane na kamuka mwalimu tai. Iki kina kia kuru skulu mwawo chaga kumburi bintu ne yoshua ndi mukungoyo. Ega siya mburete ne skulu kwara kwata bakwara gochi. Ikina kige ndo konte ni kompori kwara konkwani onde su ekasi yawo kwara ko yugobe. Ke no musani ona. Umusani umushana yaya. Mbura naye naigu ayeno mumuro yo mite bintu mbere moko nyakora kioteri ga town lodging no moko mirana. Ebintu mbura nabi moko nyakora. Yango tebi. Yendi gasi. Skuru oju moko nyakomyoka nere. Ero matigari. Ayempio aye mukurigete. Taibo. Tari we kurigete baba. Njo ta kuri ndega siao na ore ndo rusu no diguna serikali senge njo mintu moko nyakomyoka na by the way asta iyo oyo ndi ara ko ikite by the way. Ne abakanyo mutasta yara ko ire. Ritkorinde tueba. Nyoene ritkerimo. Konte ni wanti yo burimno. Ochinga basa. Tana bango. Wah. Afinya. Wansomere inche njo musani obo tali kende kanima ai kwenda ko chinje nali litoko matengo teli nje kwana matoka sana oi sera kwa mente hivi yepi tungo ibinire ngoko pero pa ino smart twende kama irobono baba nebi 5 na 10 imbirora nta tombekere ebitungo bya 10
nechinyanya neoyo ing'ende kora Aiba. Aiba. Ndiande na Here. Ndiande. Natakia ndara ukwani. Chiari kurogari. ansiare ngenyinja Chiari ngenyinja tunasembe chiafiga. etigambo torerebe Terra ina kyo karanya ni kenara sifara sirken. chinsanga kubona endi enchara yako Hakuna igure njara yesari kyako baizo. Bana kimonjo na mawanchi konte sare na koragero ri mono ni mwana gigana tenche no mugako ni ndagira na bera abeyemo titukoriere koragero gutukoriere Pero wache ne kwanyore ta go bana moisari nachite. inche ndete komunaribo oko bantu bwati Bana mugungu ko bere gara ki. aya nkwara goturinde ne chi eskuma korogorocha na Korati gasiri yao. Imbwata mushene. Bramboli mushene mushene kere lituko mushene ntebi ekina kieko goget Oye, kiuga kogo kikere kyote teka goki. Oye, kiuga kogo kikere kyote teka goki. Nche yani ni factory. Umukungu yare kwanja agenda. No meto kugenda. Shoo! Express. Sobo. Ta basa kuira naga. andara kubonya ati igoko ikubunyekero enyomo yo monte kunekete Bona ina nyomo kote ya bande ina nyomo bona. Oyo dina kwamba ina nyomo koruka nyomo. Tebanga wa. Akiore subati. David ya mama metawana takutaka mwana oyabe igo hivi Tokari kwa kane competition dai. na we kunyarekana nende nikutura Smart. Alafu. Kemani. Ako yako. Muswati joy kwamba. no aringi okugore abagosana ndire na ankoiga kendo ke bagosana tigetari kia igorenge igotai akagenda nkaba chikwenda kugamba mang'ana ayo igotai bono taraira na boni ga yagotai ndio kwa no chomanye buya alafu anko yago abate musani ngao gendo ngira mang'ana y'abasacha gendo ngira utama bono unagocha soko genda kigasi ai indo soko genda onye gutaraiga umra naro gocho muiba genda nero bono abumete tokumanya gusina kabwato ndi gustabwata lakini nkaga ari muntu arote yokodeki uchine kyo kumburia maswali amange nche manyana kindi ringo cha komu ngayari kanale master yako chia ara omokungu yuno omorigi omorigi Tigaronya mantengo mongino inkiakurigiga inkiatekereza sobo digiate ndoro ya tigo go yon tibona mokan etieni kerkenga mne korende sese yeto bosio nkingo karetieni kibona anta ngara inkiata go uporombo na iga go itwa mosacha atari ko mwandaira inkia ako so ande chingonchiera inchinanda kutanchi Chiara ngaki chiko chiko tika iko kwari mo ta chukui mwapisa kuchimari metengo mwata itaenda go iko kereso ko mwana ngachiko chiari nyani njengoro sande ga Kikumonya mpuga ga kreta ga mwana kona ure mosoti Mogo kira kwani mosoti nyasai tora mwana nkona makongo anko mwana ango yani maite ngakinko mopamba onyo kamoka kamogosete ayuna magasa kwa inje eno pale kwa mukaraginya ulo kwa na ulo pale kwa mukaraginya muswati oli agwato muno tamati kole na muswati yona ibikojo muri nabo kumulenda atigae ayo kororo sia mangana biya na chekinde nsemo mchibono tetenga na sia mangana na ako tetenga na sia mangana Nego kwa ngiko kona ure mosoti ngikwa mwibura kwani bantu mbagamba beri kama kana bokia sana basacha itane na kai kana ngiko kwanera
Njira imo tio nyakongira iga masenge. Kirango. Yakoira ne Kirango. ngoyo no mumromi no manekera ko gukwanira ugukira. No yo creo que tiene que ser de Oyo koro kama mumromi no baidho na ntadi mumromi. kitu koko cha kwaku Ako cha wako gusio wakiri bako. kila naye. Ai, pia go ngiri go gusio ya musiko. Onsike. Aye. Sasa leo kunya kueta kwa chukua tata mwino galinga titi mosacha. Kwa kuole. Kwa kuole. Ndinambo kwanete. Ngo ni namo kwanete. No, ngezari kwa mata ikaga juzi ngati mbwe. Akoro como smart baby. Ateba ninchengo nyomete. Nditinda kwanira tata sayo namo kwanende tindamo taikende igoro yo kwerende bana na. Tegara yabona obwa to monu sana kira. Okora ngaibore. Kiri monu oyo. Intuko chansa. Tenelaga. Kukwa kando ma o nyibwae. Kukwa kando. Ngapige makwa nenchenga ndenya kwari kachiro ya bere chiko. Norocho ibunarega. Ande tiganyi buli tukulino kumukwanira bo. Tiganyi gunone litukeri mo kumukwanira bo. Eta kuchigeka kwanza tero chibura. Mo ba ko mono ga chingo chichiroro. Inkwati kuru mambe moya go chaka nga go chakuga ga go ne kwambe. Na mosoki umurusi mono uyu. Nekono bosi. Atwerra nisu kumato. Aye.